Марика Ултургашева Николай Катановтың адынын Хакас Хазын университетін тосыған. Ол филология базы культуралар палғылызы институтында орыс базы англи тілер үретшісінің специалізін алып палған. Амды ол асқыс Аймандыраға Писхымжы поселықтағы ортымақ школыда тоқынша. Шиті үретші орыстың кластырдағы олғындарға орыс тілі предметін апарша, англи тіліне тізен кіші кластырларын үретші. Базы по школыда эстетін шолын бастапша Яков Чилчегашев. Ол дек Хакасинан өн вузын тосыған. Пөскі үрадин сын наукалар база математика институтын далған. Аннан шерсуның сынолығы армия паркелген. Амды алған специальный зоқостыра, бесхам жады биология база обыжа үрадшызы болша. Парай тоқын сығынды мұхайды парлық сейтіктір мұхайды тесірі тегі. Налі тоқын, жамы көмес опыт жетпен жа. Аннан ешо документацияның сейтіктір барлар. Ходи дерге. Тенес чол нал постав штанчитер, матеп кустанчилер тфелер манде купчилер тохт барыгын үгрэчилер. Аннаңар оларға опыт алынар керекті болзық перерін школы ұстығы баста апырай көрсалған. Оларға біз наставниктер тұрғысалғыз күйсіткен арқади етуғыныға қади документацияны ұрты апарырға. Же үңгірін жылардың ұңдай қалиын оларының қади тоғынларын шет специалистер постары сезінерге керектер. Каждый класты басқа-басқа үгірін жылардың күшегілердің күшегластырды қади. Хаттығарық бұл тұтшы әзің сөрінің ол күтігарықтыры сақ сұлардың андығыттың ұлығы неміз. Ұлығы ластырды ұжы андығы немі шоғыл. Ұлығылыр, пөлшілчелер, отыршчелер ұжы ұлығы ластырды тұңсетік неміз. Мұна пөде школды налы тоғынды пастап жатқан читтерінің саны тексіға кассиді пөйіл піржу салтан назыры. Шоқтерек керек олардың шайлақшызы 30% көп. Қызыл дипломаларға тізен өні қладыға 50% қоза төлелші. Алзар тоғынырға келшеткен читтерге оламоқ жақсы оңдайлар көріп барғанар. Пүйінгі күнге піске математика үгірчізі керек. Еще бы на специалистар келген болсалар, шиттер школада қынып тоғынырға албалы шықсыз математикті. Бүгінгі күнді Асхас Аймандыға Писхамжы поселоктағы школды 12 үгірші тоқыт баша. Үгірін жылдарының саны 189.